Koktwsalo horo khungsa malkhung speed khlaiwi phaiwi thwtai rwphaimani bai thwikha khoroksa borok. Bini mung Ranjit Ghosh, patimung Kailasahar Jolai amchaio. Paithago fire service ni adongrok phaiwi Ranjit Ghosh no twlangjakha hangkhor sakham nogo. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, koktwsal horo Ranjit Ghosh mungwi khoroksa borok nok ganani lama kinaro achugwi tongmani hwnwi. Abohai jorao no khungsa malkhung speed khlaiwi phaiwi thutai rwphaimani bono. A patimungo Ranjit Ghosh ni bokhorok phatiwi botung rwcharwi thangmani koktwma. Aboni yagulo patimungno nugwi koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Aboni yagulo sago dukhu manwino twlangjakha hangkhor sakham nogo. Abo hai kheno salbrum lahar patimung patimani bai tong kosong lukurok kiri twtwi lamao ongkhor laiwi tongnani nango. Abo hai kheno a patimungni yagulo malkhungni driver kharwi thangmani koktwma. আচ্ছা, আমি জিজ্ঞেস করছি, এই আজকে যে এই সড়ক ঘটনাটা, ঠিক কটার সময় হয়েছিল? এটা 9টা থেকে 9:50। কিভাবে হয় বলুন তো আপনি একটু? এইভাবে বলতে, এটা আমার ভাই ওই, মানে আমার বন্ধুর ভাই, এখানে বওয়াত আছিল। 9টা 1টার সময় বইছে। তে ঘটনাটা কোন সময় ঘটছে আমরাও নিজেও কইতে পারি না। তাইন বওয়াত আছলো, এখান থেকে একটা গাড়ি আইছে মাতাল অবস্থায়, এটা বাউলি দিয়া আইছে বলে। তে বাড়ির থেকে দেখতাছে তারা। তে আইয়া তারে বাড়ি দিয়া ফালাইছে, ফালাইয়া পিছনর চাক্কা দিয়া তুলিয়া গাড়িটা ভাগাইছে। গাড়িটা কি, গাড়ির নাম্বার আমরা দেখছি না। গাড়ির কালারটা বলতে পারবেন? কালারটাও কইতে পারতাম না। গাড়িটা তো বয়স্ক মানুষে দেখছে। আনুমানিক কি গাড়ি হবে? ওয়াগনার বা সুইফট ডিজায়ার এটি হইব। সম্ভবত। এটি সম্ভবত। তাহলে আপনি যে পেশেন্ট আছে, উনি কি মারা গেছেন? উনি মারা গেছে, লগে সাথে সাথেই মারা গেছে। On spot dead? Spot dead. বরল টরল মাথার যে ইয়েটা আছে, ওই কিরুটা আছে না, কিরুটা বাইর হয়ে গেছে তো, একদম চিত্রি গেছে রাস্তাত। ব্লাড ট্লাড রইছে তো এক্ষুনি। ব্লাডটা আমি দেখতে পাচ্ছি। অসংখ্য ধন্যবাদ। আপনার নাম কি? রাজেশ শুক্লবৈদ্য। বাসা? সোনামুখী। সোনামুখী না? ওনার পরিবারে কেউ আছে কি এখানে? এখানে আছে, তার বইন আছে, ভাই আছে, কথা কইলে কইতে পারেন। Phiyaba sakhamungni saknanairok Ranjit Ghosh no thwikha hwnwi sakha. Koktwmani bisingtwi sawi mankha Ranjit kharwi thangkha hwnwi. Patimungno kitingwi amchai gwnangwi nukjakha uanamung tei kwmangmung. Kailashaharni simi Uttom Debni kokthum, Chini Khorang.